manjabai tongmani bagai ani khorang kisa judaka khanarai kha obo khe maimi songnani chubana hwnwi thanglaimani swng bachamani se 8 ta kajak tufano bachawi bwkharo se brush rok khlai thangka samung khe ordek paijak manui khata. Hello everyone, this is Anuja Kalai. Good morning, आप सभी को नई साल की मुबारक, Happy New Year. Basically ni khaka ham chibai ham jakma koplong. Hai te waisa phone khunu tai 10 minute ni bagai 12 o'clock kanani. Phone khunu bla hai te ready ingzak ang so mia ni je dress punung mani dorok na hi. Mate hai. Torante hai full look nugan tangrati tini mungsa khaya eyeliner tai mascara sabai turn ani tini ni look nte hai tai bag na kha ke tai juta ahil ka glak flat na kawanu asuk lama baham thai ke ba thangnai dol hil kai thangu tini flat kai thanai tai o boshor ka talo norok bai kaisa kograna muchungmani tai kok ka chara muchungmani nongno norok je video nai dong kha henke ordek matek rokhe ta thangdi skip roklai ta nai jadi poilan simi khanai thangdi haike saiman nai bahutui bahai rok kasan bazar rok ko karja ke te khe poilan simi nai thangdi ta henke tai hengkhe obono sana muchungmani norok nai dong henke share bu khaina ta pokti tai like rok khaina ta pokti comment khlaine rok ta pokti hengke amo hengka norok no kok kachar mani tai kok narak mani hengke onte hai ang the book o chini to 1st January 2024 ni khana 2nd January khana jimi khe class rok cheng sanai kha ke amani bagai ang daily blog tori mangalak ai fanu norok bai kaisa kok narak namu chungmani norok ni thani daily vlog no gya phanu hai yakari ta thanglai di hai kheno norok ni hamjak mari dongdi bisi koklok sagra ki hisano tai hengke man to duita yakhe tinta at least tinta ang mano ranan nai blog tinta upload khaina nai man no daily blog ri maya phanu omo no kaisa norok no sanamu chungmani o boshor katalo te jaja garok angai ordek rokhe daily ria rokne ta thangai di da haike norok ni hamjak mari chubawi nai tongdi amon kaisa kokcha namu chungmani tai ang bisi koklok salia ani thini ni luk rok phno kana namna tangra khodi da haike dini ni luk nai lesnai dini ni luk kisam this by complete khaine kaisa kok sana na yuse ompini borok rok ni thani ano je ogamni subir nai nukhna norok gamdi bahai rok jaka saiman leya kaman khlai kha salai di jaja ka henke angopani photo ri rowano bumte haini ang mane o design ta henke bumte khen subir ri kha anu mani bagai pasaina hambai blog no bai dong haike norok miap nukhna miani vlog rok no gya khong ke miani blog rok nai di saimananu miaw esari ri dong mani afro to nuklia hora se ang sui fana no oro kolom bisa dirjak tong mani bagai apun so ka ke ho ka hanke jagani bagai miaw sui miaw ma fran ka feno ingi tini saltong kisari ka ingi tung ke angkada henke tai kok kasana nai mani ke amti se ompini je ompi wo tong nai rok ompi wo tong ya fano tui du seswa ten tui hne yang jo to ompi wo phaine rok borok ni thani bori rok ni bagai kaisa
tamani sasnai ri shubrnani muchungi dong hangke norok o basini thani subri manai bo ompi bo kaisa dogan khlongna nayo frog ndi tabukni katal je design frog wedding frog jesapan buri rokni ge jespan subri manu chela rokni ga to subna ringya ba asuk subri mangalak sili kobrmani amte herokun ka to subri manu haipanu je katal amte design kharai subnai amte herok asuk mangalak ta norok funugano bini dogan rokbo afuro jefuro open khaine afuro nida nai dong dita ai takar zakti tabuk lagi sa sudah kanu kana nai earring kanine ifeke obabai ani look dan ungka obaba sik expensive ya 20 rupees jawai so children park melang mane ya fra jaka pai mane ro asuk expensive 20 rupees ang asuk expensive mane kani manai borok nyaku hey de thanglai smaita charge bosor nang nai sobinya na koti janan dari khasi gindi sopai khuk sars ani backle tui kulben hi ambai ru brom bom ka ba heda charge pai malai lai snack tholo pandaro sengai khaba malai lai enta nai dang itas kan lo botol bangla subrom botol chocolate ni buku bai tal khlai sahar ma je buji wi phayu na di panai bo janan bagai khai du ga chocolate ni bo tonga din tuma duita one se tonga naro oma sapai khaman nai ta hambai cha dingke thank you hundi ta ha oh welcome panda payui mai chalai na le mani ani mai rang rok mai khlai rok nugui saiman khana mui tamo tong rok baksa fataru chalai tongo baksa bisingo chalai tongo baksa ba chalai paikha baksa ba chalai tongku ahai rok khono ta mui hingke jotono thong paikha je mui tong mini mai sapai kha noko kifeli dong kata tabok khe na singlia dai rono samung khlai nei hini hino ke ba dress sense khai phainan ni ambagi na singlia phai ke ta mai sapai kha hingke ba tinile rest ros kare jachi tamno ko thangdi dress sense khlai ti phai pi udi hingke hai samung khlai phai jabudi khaile paikha chora tai 10 minutes ni bagoi 3 o'clock kanani saltung sal no sakai malai interest sense klai pe teso ki feel puro malai life is na ke tai tinin blog pai ang zaka bor comment play sai kana ta pukti tai na rom ni tinin odin first January bahai ka tekha borok comment play sai kana ta pukti to first December na nai jagai tong pawisi then again thangi tong pizza jaw kata dress sense khai abuke samung khlai le ni bagai hingke ba dress sense khai na phaikha mitepono ko ai sorry geza sogoi tesa malai lai fish nai samung khlai flo wi mai da sa paya mai cha paya khudi ba star fruit kamar nanggan hani bathai kotor se bathai kabong se Happy birthday ye. Ta sa khud da tui tong di da. Ini ni vlog le orano pai le ne kha hambai jo to no pai lan ni pai thal jra nai tong ni ba kai ke no bas kang ko bo nai tong di na